الحمد لله كفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى، وبعد. أحبتي في الله، يا رب إن شاء الله تعالى خطبة أنت بإذن الله جل وعلا. جي رمضان كونو قد فنه عبادة أكمل جبدو عبادة سنيني جي صومات جي صومة سنين يا أبي جي صومة سنين يا دبر. هل كنين جي صومة قيالين جي صومة يا دبر. أمو ربي سبحانه جل وعلا ينبيك وريان إمام بوغي ساني ربي سبحانه وتعالى أدي سيفي أمل دنسان قريفي أمل دنسان دبر سيف سببتي أمل إسان وجتني كم ربي نبيك ور ربين دن ثم وراقو رمضان سن كيست ور ربين دن بيساني أرارميف رمضان سن كيست ور ربين بدر بلچومس رمضان سن كيست ربين كموين بيك wanni tokkolleen ka rabbi irraa nemaan dhokacha qaba hin jirtu obboleen islaamaa. Lakin ammatan jii ramadaana ka taa'aa ka cibaadaa ka khayrii ka nu itti wal doggomnu ya dabr. Su'aaliin ammatan armi taa'u ka nu uf gaafachuu mal akka nam tokkootti maadhaa bacda ramadaan, maadhaa bacda ramadaan, eegi ramadaana maanti nuu jira. Ibaadaan artumaan obbaat moo ibaadaan rabbii hinum jirti ramadaan callaatu obbola islaamaa. Akki isan beektan obbola islaamaa, ramadaanii madarasa yookaan iskuul nami keessa wa baratu, jinami keessa wa baratu, jinami hojja obbaafat saatifiketi yaanimaan keessa fudhatu. Saatifiketiin jis ramadaana keessa nu gadiin baanu saatifiket taqwa jedhaniin, soda rabbi jedhaniin. Soda rabbi sun ji ramadaana keessatti arganne obboleen islaamaa tanuuf gaafachuu mal. Ramadaan sun natiijaan isa wanni nu keessa bahachuuni malle gartee soda rabbi sun subhaanahu jalla wa'ala. Akkum sun obboleen islaamaa ramadaanii fula yookaan qaacida jechuun waan tokko kana mi'a animaan karaa tolfatee guldeem, aadaa tolfatee animaan guldeem, akka salaadiitti dhooratan, akka salaadii shanaan guldeeman, akka gartee jum'aa itti dhufan, akka gartee jamaa'aa itti dhufan nami irra baratu. Obboleen islaamaa su'aaliin dhibiin ammallee nuuf gaafachuu malle maadhaa baqiya fi quluubinaa, qalbii teen wanni keessatti afemaan kaa athara ramadaana wanni qalbii teen keessatti hafe, wanni ramadaanii nu keessatti hambis, haftoon ramadaana takun nu keessatti hafe, iimaanii ramadaan nu argan kan nu keessatti hafe maani? Obboleen islaamaa akki isan beektan ramadaan keessatti nami akka sadi qoodam. Ramadaan keessa nami akka sadi qoodam qaba. Qoodi karaa warra ramadaan kana karaa dansaan eegi, seenna inni seenuyyuu animaan eegi. Akkum sun ammallee rabbiin warraan gahee naani ramadaan kaan akkasumaan fuulitti deeffatte kheyri rabbi keessatti animaan dabarfatte amal dansa yaanimaan keessatti hojjatte. Ramadaan kan warri itti marxifatee jir, ramadaan dabru war keessan marxifatee jir, ka taa'a rabbi keessatti dabarfat, ka salaati jum'aatiif jamaa'aa sadaqa yaanimaan baasan, warra kan yaanimaan ramadaanii akkana itti seene jir. Ka ramadaanii dhufeennaan waan isaan itti fudhatan ramadaan sunini wallaahi boojjuu beekta warri irra al jirtu, ganiima warri irra al jirtu ka isaan irra argatan ka akkasii fudhatanii ramadaan kaan keessatti yaanimaan akka dansa ibaada rabbi yaanimaan keessatti hojjetan. Warri sunin هم الذين تعرضوا للرحمات، warra naxariisti Rabbi animaan itti qophaa'e، warra uf dhaqqabe waan isaan dabrelle keessatti, animaan Ramadaan sun keessatti uf dhaqqabe. Warri sunini ka akkasitti Ramadaan sun seenani, Ramadaanii obbayennaani yookaan Ramadaanii war bir hin dabarre، إلا وقد علت رتبتهم عند الرحمن. Warri sun war Rabbiin سبحانه جل وعلا dereja isaanii ol fuudh. Warri sun war Rabbiin سبحانه وتعالى dereja isaanii animaan ol fuudh, war Rabbiin dereja isaanii fula رب الرحمن، fula Rabbi Rahmaanaati Rabbiin سبحانه وتعالى dereja isaanii ol fuudh. وارتفع درجاتهم في الجنات. Warri sun war derejaalee warra jannaalee keessa ta oli ta'an yaanimaan Rabbiin kenneef. وابتعدت ذواتهم عن النيران. War ammallee nafse isaanii Rabbiin سبحانه وتعالى ibiddi naartii irra balchooms. Rabbiin war suni tanu daruuti. Qoodi qara kan qoodii lammeessoo, obbon Islaamaa, warra Ramadaanaan duratti iyyuu diina Rabbi irra gargalte, Rabbi irra gargalte, taa'a Rabbi irra gargal, cibaada Rabbi irra gargalte, ammoo Ramadaanii gasseeneennaan أقبلوا على رمضان، Ramadaana fuul deeffat, taa'a Rabbii fuul deeffat, cibaada Rabbii fuul deeffat. صاموا وقاموا، صاموا وقاموا. Warra Rabbiif soome, ammallee Rabbiif ejjatan, warra ammallee Quraankii Rabbii soomanii, sadaqaallee baafatanii, iltii isaaniillee sababti yaanimaan khushuucummaaf qaqqabiitii isaan Rabbiif qaqqaban, iltii isaaniillee yaanimaan imimmaan keessa yaa'an. Ammoo warri kunini من قضى رمضان، Ramadaanii obbayennaan عادوا إلى ما كانوا عليه. Ramadaanii obbayennaan haali isaanii kakalee kaanti dacha'an, moona isaanii takalee taanti dacha'an, ta macsiyaa, ka dhimbii, ka شرب الخمر, ka ribaa, haala kanatti animaan dacha'an. Obbola Islaamaa, هؤلاء عادوا إلى غفلتهم وعادوا إلى ذنوبهم. Dhimbii isaaniiti animaan dacha'e. Warri kunin من كان يعبد رمضان فإن رمضان قد مات وانقضى. Warri sunin warra Ramadaan caabud, warri Ramadaan caabudu Ramadaani khalaasii atta dhaabate. Warri Ramadaan caabud Ramadaani animaan atta dhaabat. فإن رمضان قد مات. ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Ammoo namtichi Rabba caabud, Rabbiin سبحانه وتعالى Rabbi jiru, Rabbi hindoon سبحانه جل وعلا. Fakkaatu tana, obbona Islaama, qissa gaaf rasuulkii Rabbi صلى الله عليه وسلم Rabbiin سبحانه وتعالى ruuxii irra fuudhe. Gaaf Rabbiin سبحانه وتعالى nabigi isa ruuxii irra fuudhe, sahaabaanitti wareerte. Du rasuulkii Rabbi du itti wareerte kabisa. Takka Umar Ibnu Khattaab waan inni jedhe, "Namtichi Muhammad yadu," jedhe, "seeftii tanaan mataarra kutaa," jedhe. Diida gabbaay seeftii isa gabbaafate. Isa Umara kan bi makaraars ka inni akkan nam yaan imaam dubbachuu dha'u, oduun taani Abubakar Siddiiq رضي الله عنه dhaqqabdi. Hojja sun Abubakar Siddiiqiin gaddhufee rasuulki Rabbi صلى الله عليه وسلم itti seen hin dhungat. "طبت حيا وميتا," jedheen. "Urgaa du'a kakkeetiif jiraan kakkeetilleen," jedheen. Diida bayduum khutba baas, khutba ajaa'iba baas. Abubakar Siddiiq waan inni jedhuum, "من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات." Namtichi Muhammad caabudan, Muhammad yadu'e. ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Ammoo namtichi Rabba caabudan, Rabbiin Rabbi jira, Rabbiin Rabbiin doon. فإن الله حي لا يموت jedhe. Garte akkana jedhe. Duuma ayatan soom waan Rabbiin سبحانه وتعالى. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين، وسيجزي الله الشاكرين. آية صوم. عمر كان وقافا، عمر كان وقافا رضي الله عنه. آية ربي دقين برين دبر. آية مانت: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. وما محمد، نبي الله محمد وان بنتان، إلا رسول، إرقام رب سبحانه جل وعلا رب قدر، قد خلت من قبله الرسل، إسان دور الليت إرقام توتا قسيد دبر رب سبحانه وتعالى. قد خلت من قبله الرسل أفإن مات، إسيو إندوي، أو قتل، يكايا نمان إسي جيسان، انقلبتم على أعقابكم، إربكيسا إرديبتني دين كيسا باتني تاع ربي على باتني، انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. نمتشي أموير بسير ديبي ربي سبحانه جل وعلا وانت كل وما الرندبو فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. ربي سبحانه وتعالى يجزي قالت باسافي الشاكرين وريان مانسا قالت قال سبحانه جل وعلا. تنافو يبن اسلامه وريان مان رمضان عابدان كرمضان اف صومتن كرمضان اف دولتن كرمضان اف جمعة رفتن كرمضان اف جماعة رفتن كرمضان اف صلاة دابدن رمضانية دبر. اما وري رب عابدن كربي في دولتن كربي في صومتن كربي في جمعة في جماعة رفتن فإن الله حي لا يموت سبحانه جل وعلا. ربي ربي جير أبو الإسلام، أبو الإسلام من كان يعبد رمضان فإن رمضان قد مات. نمتشي رمضان عابدا كعبادة ور موسمي كعبادة ور وقتات رقب كعبادة ور جيت رقب كعبادة ور جنة رقب عبادة نكسي شريعة ربي كيس جرت أبو الإسلام. فإن رمضان قد مات، رمضانية تدابت رمضانية ددقل. ومن كان يعبد الله أمون امتجان ما رب عابد فإن الله حي لا يموت. عباد الله يا من عدت إلى ذنوبك ومعاصيك نمتج ذنبي وفي ديبي كمعصية يعني ربيت يعني مان ديبي إسار رمضان كيستي على باي أن الذي أمرك بالعبادة في رمضان هو الذي أمرك بها في غير رمضان. ربنا تنقاف رمضان صومتوف قاف رمضان صلاتوف قاف رمضان طاعة توشتوفي ربي سنين وقت رمضان تين اللي نماني نمجرا أكن يبولين إسلانا نوفر لال كيف تعود إلى السيئات أكمت أبون إسلام دين بيت يعني مان دچان كرب سبحانه وتعالى إرانو كل زي رمضان كيس كيف تعود إلى المعاصي أكمت أبون إسلام دين بيت دچان كرب سبحانه وتعالى دين بيسون كبسان كل كيان رب سبحانه وتعالى في جهارس ربي نوكين. أبون إسلام يا من كنت تصوم مع الصائمين وتقوم مع القائمين نم ربي في التنيان مان دولتن ربي في التني مان صومتن ورصوم ولين صومتن كورجت ربي في رجت ولين رجتن إياك الرفقات هنتهن هنفكاتن نمتش فكاتن وكان انت لنفكاتن كالتي نقضت غسلها من بعد قوة أنكاثا أكن تلا انتهين انتلتي تهادي فوتي أكدا سجبيسيت قلقلا من لهاد كايا نماني فواتاني كان عبادان تتي تاتي رمضان كيستي نجد كرمضاني دبرين نانا مالي فلك عليك هات ديبي كتنم هاد فوي هاد كان فواتان جبيسي أما اللي قلقلي سينجيتين نايا نماني كي إياك أن تكون كالتي نقضت غسلها من بعد قوة أنكاثا. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ابن اسلام رب سبحانه وتعالى قربتهم بدل حالة إني قبجر كجيل مني قبجر تعاف دا ثم إني رمضان كيس قرجرو إرات ربين الرحيم بدل حتى يغيروا ما بأنفسهم. هاجي سواني سان كجرا. Haala isaanii isaan yaadne maan uf beddelanit? Obbola Islaama, faghayyir min haalika, atummaan uf beddel, atummaan uf qajeelch. Obboleessa Islaama, watub min dhunuubika, dhunbi tate irra tawba deebi, waqbal calaa rabbika, rabbi tate, rabbi kakkeetitti ani fuuldeeffadh. Fa innaka wallaahi laa tadrii mataa tamuut. Nuun tokkolleen nami beek hin jiru, guyyaa nu doonuuf waqta nu doon hin beennu. Tanaafu obboleessa Islaamaa, hagnu yaanne maan ibaada rabbii jabaanne ramadaanaaf hojja ramadaanii dabrellee. Qoodii sadeessa obboleessa Islaamaa kan nami jiru, qawmun dakhala ramadaan wa kharaja ramadaan wa haaluhum ka haalihim. Warri sadeessa obboleessa Islaamaa warra ramadaaniitti seen isaanii akkan jira, ka ammallee ramadaanii bahe isaanii akkum kalee kaan jira, ka ramadaanii kaan woma irra hin beddelamin. Dakhala ramadaan wa kharaja ramadaan, ramadaanitti seene, ramadaanii ammallee hin bahe. Haaluhum ka haalihim, akkum gaaf ramadaanaan dura jiran kaan yoo ramadaanii obba illee akkum kaan jiru. Warri kaan yooma ramadaanii obba illee warri kaan akkum kaan jir. Dhimbiin warraa dhimbum, macsiyaan warraa macsiyum, ribaan warraa ribum, namiimaaf namiimaan warraa namiimum. Garteen namiima jechuun jechi animaan nami iddu nama guur kam nam walin naqan namiima jedhaniin. Ghiiba, hamtini ani nam hamatan, ramadaanaan duratti warraa akkasi, eegi ramadaanii obbalillee warri akkum kaan. Obbola Islaama, warri kun lam yataghayyar minhum shay, wanni tokkollee ramadaani kunin jii ramadaana ka madarasa ka iskuula ka certificate taqwaatiin nami keessa bahatu waan tokko warri sun woma irraan fuune. Ramadaani qixxe yaanimaa waan tokkollee nami hin argine, akkasitti yaanimaan irraa obba. Warri sun haali warra woma yaanimaan irraa hin beddelan, bal ka haali warra irraa beddelan lakkisi, bal rubbamaa zaadat athaamuhum, ka haali warra beddelamte lakkisi, dhimbi agasii warratti yaanimaan daram, وعظمت ذنوبهم واسودت صفحائهم، واسودت صحائفهم، صحيفة ورا بوغي ورا إن قراتي كبسا أجل ذنبيت أجل معصية، أجل ذنبيت أجل معصية. وان الرسول كي ربي صلى الله عليه وسلم رغم أنف، واني خسار رسول كي ربي صلى الله عليه وسلم رغم أنف رجل دخل عليه رمضان، واني خسار نمتج كرمضاني تسين، ثم انسلخ قبل أن يغفر له. رمضاني كان أما لدبر إسايا نمان ذنبي سربين نارا منيف. ابن إسلامة، أولئك هم الخاسرون حقا، أولئك هم الخاسرون حقا. لغيرت وري خسار ورسون، والله dhugarratti warri khasaar, warri addunyaa khasaar, warri akhiraat khasaar warsun. Wallah, abba feetiyoo siin taat, waya fedhiyoo inni keeyyat, afaan fedhiyoo inni dubbat, bif fedhiyoo inni qabaat, fula fedhiyoo inni jiraat, wallaahi wabillaahi watallah, warri khasaar warsun, warri khasaar warsun warkami? Warra ramadaanitti seen ammallee akkasumatti ramadaanii keessa bahe. Ulaa'ika هم الخاسرون حقا، وليس أمامهم إلا التوبة إلى ربهم وتدارك ما بقي لهم من الأعمار. والله ورسني والندبين تهنجرت إلا هجسان توبة ربي ديبيان كيسان أما اللي أفدقبا وان عمري ساني كغني ساني كيساني هفين. ابن إسلامة، قال حسن البصري إن الله جعل رمضان، حسن البصري وانيد ربي سبحانه وتعالى رمضان وان نتوچه فلا يعني نمي اتوال قلچ كعبادة طاعة خير رب نمي اتوال قلچ فلا كسي يعني مان توچ ربي سبحانه وتعالى يتسابقون فيه بطاعاته. رمضان فلا نمي كيسوى القلچ كان نمي كيسوى الدقم عبادان نمي كيسوى القلچ ربي فلا كسي توچ رمضان. لكن فسبق قوم ففازوا، والرمو ثم رمضان كيسا عبادة يعني ما رمضان كيسا ور ليبانه. Ushindi namba wanni argatee jira. Ushindi eege gulatti ani maan bu'ee jira. Falcajab, wanni yaabkii ammoo warra koflu, warra taphatu fula ammoo obboleessi isaa Rabbiin derejaa hagasii ol korsiis ka ammoo inni itti kasaara. Wallaahi haali ta'een hin beeknu. Wallaahi haali ta'een hin beeknu. Ramadaan obbaye akkamtu nurra obbaye, wallaahi hin beeknu. Obbola Islaamaa. Obbola Islaamaa. Hagnuuf dhaqqabnu, obbola Islaamaa, hagnuuf baran. Obbola Islaamaa. Rabbiin subhaanahu jalla wa'ala. أيها الصائم لكل شيء علامة. ربي سبحانه وتعالى وان كميو علامتك دليل نوكاي كأن بردون كأتن برتون. وإن من علامات قبول العمل، علامة يكان دليل ربين عمل كان ين الرجالتين أن بيك أتن بيت يكان نمي كميو فين بيكو متابعة الأعمال أمل لفان ولي بن إسلامة. وإن من علامات القبول العمل الصالح المواصلة فيه. رمضانك كي كاتن صومتك دبافت سر فودمو سر فودمني ست الروفلال ست ميزان الرفقا أكمين وانجنا على ما ربين سر رجالة رمضان دبري فان والديمسي ساتين فان والديمسيفت دن سمة تتا رمضان كيسا، عبادة تتا رمضان كيسا، طاعة تتا رمضان كيسا. لأن رمضان أبون عبادة ربهم نبان. والله صلاة دين تخفيفة تامة رمضان دبرين نان جر تراويح جلا يو تهجد هنجر، يو قراءة القرآن هنجر، يو صدقة هنجر، يو زكاة هنجر، والنكم يهنجر، يو صلاة هنجر، يو جمعة هنجر، يو جماعة هنجر. ما تنبير ديم بس. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ربك كعابد حتى يأتيك اليقين. هاجي أن من دوتي سيقدفتن أبن إسلانا. وأن يكون حال العبد بعد العمل خيرا منه قبل العمل. يأتف براتشو فيت عملك كيك رمضان فودم مو فودم نيتين براتشو فيت هاجتين تاتو فلال نفسي هاجتين تات ماني أن يكون حال العبد حال غربيشا عملي غربيشا بعد إني أنمان وجسون بافتك كيسا غباه عملي سا إردن سا سي ميداغ تابيان تتميداد أفانك كميداغن عبادان تتميداد عملي كي والج صدقان تي والجت أكم غاف رمضان كان يو يسين أكسومان كيسا غباته دوغمان أتيني ور ساتيفيكت تقوى أرغتي جيچو ورجي رمضان ساتيفيكت تقوى تنغا دبافته. الحمد لله جدي. أيها المسلم فاحكم أنت على صيامك ستة متى صومك كيف لالت هل هو من المقبول أم من المردود؟ صومك كي يفود أمو إنفود أمني ست بيك أنا بيك. بل الإنسان على نفسه بصيرة رب سبحانه وتعالى. بل الإنسان على نفسه بصيرة. أيها المسلمون واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. فلنقف أيها الأحبة على بعض نماذج المشرقة التي سطرها سيد العابدين ابن الإسلام مفانو تقفرا كرسولك ربي صلى الله عليه وسلم سيد المرسلين سيد العابدين وإمام المتقين النبي صلى الله عليه وسلم. نبي ربي صلى الله عليه وسلم أكني عبادة ربي تفتاع ربي نر الدائم كعبادة ربي سيسون يكان موسم يكان وقتا تدايسين كم قرته نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كان كما تقول عائشة واسنة رضي الله عنها إذا صلى صلاة أحب أن يداوم عليها. رسولك ربي صلى الله عليه وسلم يو إني صلاة دولات وان إني أكمل جالته هاجني إرد دائم كإني أردولته بوري لكفن كإني أرسومه بوري لكفن. Ka ibaadaan isa yaanne maan wale jedhu. إذا صلى أحب أن يداوم عليها، وكان إذا غلبه نوم، hojja hirriibii is dabsat رسولك ربي صلى الله عليه وسلم، أو وجع، yookaan akkasii mini faydhabii wayifaanis qabat، عن قيام الليل، ejjumma inni animaan halkan ejjirra inni qabatu، صلى من النهار 12 ركعة، guyyaa dulat. Maaniif? Sodaacha inni animaan sodaat amal isa yaanimaan ka jalqabanii ammallee animaan lakkisan. Obbolan islaana، وكان يقول كما في حديث عائشة، وان رسولك ربي صلى الله عليه وسلم: سددوا وقاربوا، سددوا وقاربوا، واعلموا، beekaa baradha، أن لن يدخل أحدكم عمله الجنة، tokkochi keessan amalii isa janna hin seensisu beeka. رسولك ربي صلى الله عليه وسلم: وأنت يا رسول الله؟ وأنا، رسولك ربي صلى الله عليه وسلم، أنilleen: إلا أن يتغمدني الله برحمته، hojja ربي سبحانه جل وعلا naxariis isaati يعني ما ندكم مالي. وأن أحب الأعمال إلى الله، amalli ka gar rabbiiti akka malee ani maan jaalatan، وأن أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل، ka garbichi irra daa'im amalli sun adoo inni akka fedhellee ani maan diqqaate. Tanaafuu obboleen islaamaa, taa'a rabbi tanu Ramadaan keessa gadan paarran, kanu Ramadaan keessa gad fudhan, ibaadaaf khayru nu itti jabaan hagisiin nu walee jitu. Obboleen islaamaa, hagi ibaadaan sunin wal nu ejitu. Obboleen islaamaa, obboleen islaamaa، تمضي السنون ولا يزال في الأمة در مكنون، فها هو سلطان العثماني. Obboleen islaamaa، warri ani faanoon dassaan hedduun silaa gadimuu malle tokko lamaamin, tokko lamaamin، لكن ajili waqtiitiif iyyuu irraan dhaqqabnu. Rabbiin إن شاء الله تعالى min faanum tokko lamaan gabaabsinna. Obboleen islaamaa، لئن كنا قد ودعنا موسما عظيما من مواسم الطاعات والعبادة، yoo nu jii ammatan nu itti dhaaman kanu naga jenneen nagaati jenneen ji mawsima ji akka malee khayrii ka fadlii ka Ramadaana taate، فإن الله تعالى شرع لنا من النوافل القربات. Yoo sun obbaatu obboleen islaama، rabbiin waan inni karaa nuu kaa'e ibaadale sunnaa dhibi tafakkaattu yaani maan akki jisuni kan yaani maan faan nuu kaa'e, waan yaani maan qalbiin teen itti gammad, ka ilti teen yaani maan itti gammad, ka kana kan rabbiin سبحانه وتعالى rabbiin karaa nuu kaa'e, ka rabbiin yaani maan derejaaf garte dereja teennaan ol fuun sunti maani? كصيام ست من شوال، akka yaani maan soom ستة من شوال، guyyaa jahaan ji shawwaali kan yaani maan keessa sooman، وقيام الليل وصلاة الوتر garte، ومداومة على سنن الرواتب. Kun cuftinu yaani maan ibaada jirt garte, ibaadaleen jirtan ستة من شوال jir. Waan rasuulki rabbi صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان، namtichi yaani maan Ramadaan soom، ثم أتبعه ستا من شوال، eegi sun ammallee jahaan ji shawwaala kan faan deemsise، كان كصيام الدهر. رسولك ربي صلى الله عليه وسلم akkanam yaani maan ganimizima soone rasuulki rabbi صلى الله عليه وسلم. Tanaaftu obboleen islaamaa, sunnaan jirtu yoo jii Ramadaana ka soomanu bira dabre soomeen sunnaa hedduu jiran mallee fakkaatuun akka ibaada suni jiraan gartee ji shawwaala kan keessa bultii ja sooman walit dhaabde soomti moo gargar kutte soomti moo akkisiin itti sii sablatteefu kaji kan keessa hin bahin hagatin guyyaa jatin soomtu guyyaa ja yoo kanallee bir dabar sooma أيام البيض jiru. Obboleen islaama, ji kamuu keessa 13, 14, 15, ammallee wiikii kamuu keessa guyyaa isniina, guyyaa khamiisa, akka rasuulki rabbi صلى الله عليه وسلم inni jedhe gartee anin jaaladhaa jedhe, hagi yaannimaan amalki guyyaalee sun yaannimaan ol fuudhan ana yaannimaan soom qaba. Obboleen islaamaa, wanni ibaadaalee hedduu jir ji Ramadaanaa tobbay malee ibaadaan rabbi waan walee jakamuyyuu. Obboleen islaamaa، فاتقوا الله عباد الله وقدموا لأنفسكم. Rabba sodaanuuti obboleen islaamaa, nafse keennaaf ka dabarsinuuti waan boriisii wanuu baha. وداوموا على طاعة ربكم، طاعة ربي irratti ka ejjannuuti. Ibaada Rabbii kalee Rabbii fenne fuun hagnu soom keen dhaab, hagnu salaati teen dhaan, hagnu jum'a teen dhaab, jamaa'a teen dhaab, akka gaaf Ramadaana yoo Ramadaanii dabrellee obbola Islaamaa. واعلموا أن مداومة على العمل الصالح ثمرات وكرامات. عبادان ولجون، طاعة ربي ولجون، ابن اسلامه وان قدو الرارغن فايدة يعني مان الرائد الرارغن، ومن وسائل المغفرة محفزات، والرب سبحانه وتعالى درجان غربي شاكين سبحانه جل وعلا. ألا وصلوا وسلموا رحمكم الله على خير البرية وأزكى البشرية، فقد أمركم الله بذلك فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض دين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك برسالته وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء الثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما نقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم رب أمنا من عذاب القبر، ومن سؤال منكر ونكير، ومن أكل الديدان. اللهم بيض وجوهنا يوم نلقاك، واعتق رقابنا ورقاب والدينا من النيران. اللهم رب يمن كتابنا، ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا في وسط الجنات، وارزقنا شفاعة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وأكرمنا يوم البعث يوم نلقاك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وعهدنا وفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.